Tangion hamuma patik ni debata, ima patik parjulu, dohot lapatanna. Patik parjulu, audo jahoba debatam nina debatata, dan jadi marakup au bahenonmu debatam. Dia dolapatani oddo, ikon ubiar rohatta jala humolong jala upos, mida debata, asa mida nasa naadong, dosahatna, ido sahatna, atong rap mangido gogo mahita Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangula na hombar tu patikmi. Amin. Marende sian buku ende onom walu sada. Tatot potima dosata martangiang mahita. Ale debata nami namarasai roha jalan abadia. Amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang piga hali hami ro tu jolom. Uhilahala hami rikot do asini roham disaluhut jalahu parhatopot hami tung na jot-jot do hami manibil sian aka dalanmu nabadia songon biru-biru nalilu sai unang pabali hami sian jolom alani dosa nami ai dang dihalomohon roham hamatean ni aka pardosam alai hamu baon ni rohana dodok lomo ni roham asa mangulu. Sesa masa luhut hageduon nami, dohot pangalausion nami, marhite-hite pangula nami nasasadai, anakmu Tuhan Yesus Kristus. Sai pahotma asini roham, dihami marhite-hite, panindangion dohot hagogoon, niton di perbadia, asa tarapul situtu rohanami manjoho, asa patun, tigor, jala daulat hami marpangalau, baen hasangapon di guarmu nabadiai. Amin.
Baga-bagani debata taringot tu hasesaan di dosa. Songonon nando hatani Jehovah. Unang homabiar ai audo siluluhokko nunga pola hujo guarmu au napunaho hasangapon ma ni debata na digijang. Amin. Marinde mahitasian opat tolu pitu. Tangyon hamu mahatani debata turpuk epistel di minggu paduahon dung epipania natar surat di pesalmen 40 ayat 5 sahat 10 sada tajama marsikat sorin. Martua ma bawa ni namambain Jehovah haposanna jala naso olo marbalik payuton sikijang rohai akan napaula-ula gabus. Torop doaka holongan hodoh sakap-sakap di bahen ho humukop kami. Ale Jehovah debataku, dang tarpajojor tuho, nang penaing barita monoku, jala pabawaku, dang tarpajojor tahe di bahen toropna. Dang lomo roham di pelean si patongon dohot si panganon, dituraho pinggolhu duaca, dang dipangidoho pelean situ tungon dohot pardosaon. Jadi nikuma, idama dungaro au mamboan buku, nasi nurat talingot tuau. Dipangido rohaku do patupahon lomo ni roham ale debataku, jala di parsitongaan ni rohaku do patikmi. Hubaritahon do hati goran di luhu tanah boloni, idama dang hututup bibirhu, dibotoho doi ale Jehovah. Dang hutabunihon hati goranmu di bagasan rohaku, sai hupabua-bua do hasitonganmu dohot hatuanmi, dang huporso hasini roham dohot habunaranmi tuluhutan nabulon. Ido saatna martua doakan natu mangeon hatani debata jalan nau peopsa. Amin. Marindi mahitasian buku yang D2 walu sada. Nama
Tuhan ma haporseau tai songon nahinati dakkon didongata saha porsean di sandok portibion rap mahitamandok. Au porsea di debata Jehova ido ama pargogona sahatu dosan na tumo palangit dohotanu. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehova nasasadai imana tinibuan ni si Maria nagai bagebean si Anton di porbadia andorang sohabubuan ido tuhata na tumor na bernit di pangmuluman silatus na mate tarpajal do ibana di hopina silang na tua tubanua turu untam na mulak mangulu diari patoluhon na manaik tu surgo lau tutusiamu di debata Jehova amanai pargoguna satu dosani di simaibana pau imamulok sogo tutanoon mangui alak na mangulu dohot na mate. Au porsia ditondi porbadia jaladong sada huria na badia huria topan dialak Kristen kana badia do dihasain dosa do dihatai namando mulo sogot daing dihalap nang mate do yang luan na sudah. Amin. Tabege ma tik-tik na masa di huriata. Shalom. Hujaha madihita tikting di bagasan mingguon. Na parjolo guarne minggu. Guarne minggu ta di minggu paduahon dung Epifanias dohot topik ibadah di hari mingguon. Ima naunggabe mamora do hita di bagasan ibana dina salutna. Na paduahon ruas na marujung ngolu. Dari Sabtu tanggal 10 Januari 2026 nunga marujung ngolu ma ima amang sahat partogi rim siahaan opu Arsel Doli. Nah hina baluhon ni ibu inang tora boru simanjutak nahinan tutup usia di 85 tahun sia bulan. Nah beralamat di Jalan Pengilingan Baru Dukuh, Keramat Jati, Jakarta Timur. Anggota Wik Karetengsin. Jaladunga di Pataru tu udian di hari Senin, tanggal 11 Januari 2026 di TPU Rorotan. Tuhata mana mangaleon pangapulion dohot malean hagogohon tu sude keluargana tininggalhon. Nah patoluhon ruas na baru. Dimulai dari mingguon tanggal 18 Januari 2026 naung dialog gabe jemak ruas madihita ima keluarga Insinyur Edison Napitupulu. Nah beralamat di Jalan Apartemen Taman Rasuna, Menteng Atas, Setiabudi. Masuk tu Wik Jakarta Selatan Opat. Molo nasida hadir di ibadahon, tapangido ma asa jongjong satokin di inginanna. Mau lihat ya ma? Nah berikutnya dimulai hari Mingguon tanggal 10 Januari 2026 naung dijalo gabe ruas madihita ima keluarga Andreas Herman Yuda Siregar. Dohot inang Katrin Oktiana Tambunan. Dohot dua dakdak nasida Karaninda Tirsa Marcelia Siregar. Dohot Marco Nathanael Hasiolan Siregar. Nasida na beralamat di Jalan Maleo, Sapulusia, Bintaro Jaya Sektor Sapsia, Kelurahan Pondok Pucung, Kecamatan Pondok Aren. Di pemasuk tu Wik Jakarta Selatan 2.
Bolo nasida hadir di ibadahon, tak undang ma asa jongjong satokin. Mau lihat ya ma, selamat datang dot, selamat bersekutu ma di HKBP Sudirman Jakarta. Ibadah Pangapulion. Di hari Minggu tanggal 10 walu Januari 2026, dung saya ibadah manogot pukul 10 sada WIB di Patupa di ruang Salomo. Huriata naing mengadakan patupaon ibadah penghiburan untuk keluarga Dr. Anes Victor Sopardo Simatupang, inang almarhum Inang Roysel Mariati Boru Silitonga, Oppu Betani. Nah berikutnya Pamasumasuon, Tikting Parjolo. Di hari Sabtu, tanggal 30 sada Januari 2026, maringanan di HKBP Sudirman Jakarta. Dimulai pukul 8.30, naing manjalo Pamasumasuon wa Saudara Agung Laksono Sihaloho, anggota jemaat HKBP Resort Sudirman Jakarta. Anak ni amang Haposan Sialoho dot inang Renci Boru Simaibang. Nah beralamat Jalan Karet Pasar Baru Barat, Jakarta Pusat. Dohot Saudari Kristina Giovanni Morahita Boru Gultom. Ruas ni jemaat HKBP Bandung Reformanda, Resort Bandung Tengah. Boru ni amang situa C Gultom Nahinan, dohot inang Lince Narisma Boru Situmorang. Nasida na beralamat di Jalan Prima Raya, Blok B3, Balai Indah Bandung, Jawa Barat. Saya Tuhan ma nam masu-masu rumah tangga na baruon. Nah naing manjalo pamasumasuon. Nah berikutnya launching dohot pelantikan Panitia Orientasi Pelayanan HKBP Sudirman 2026. Di hari Minggu tanggal 25 Januari 2026, naing di Patupa ma launching dohot pelantikan Panitia Orientasi Pelayanan HKBP Sudirman 2026 di ibadah pukul 8.30 WIB. Nah berikutnya pasahat pelean Natal keluarga dot pelean tahun baru keluarga pukul 00. Songon hamulia tahun ni rohata domutu ibadah Natal Natal keluarga tahun 2025 dot pelean sulung tahun 2026. Ima pukul 00 boy mata pasahat via Situawik manang sekretariat, manang melalui rekening HKBP Sudirman. Penyumbang snack Parhalado dot ruas HKBP Sudirman Jakarta mengucap Pak Mandok hamuleteon matu keluarga Nyonya K Sagala Boru Sialoho Oppu Stepani Wik Jakarta Pusat na paradehon snack di hari Minggu tanggal 18 Januari 2026. Saya Tuhan Yesus mana memberkati. Nah berikutnya para halado dot ruas HKBP Sudirman Jakarta pasahat ucapan terima kasih matu keluarga Haposan Sialoho dot inang Boru Simaibang na paradehon bunga altar di hari Minggu 18 Januari 2026. Saya Tuhan Yesus mana memberkati.
Nah terakhir jemaat na marsahid na dirawat di Jabu, boima tajaha di lembaran warta na adong di Hita. Songonima tikting na masa di Huriata, aka titing na asing na so di Jahaon, boima tajaha B di lembaran warta, manang tabereng sian WA di grup Wikta masing-masing. Mau lihat ya Mak, Horas. Marinde mahita sian bukuende 237 uhut pasahat pelean sadaa sadabe.
Dameni debatana sumurung sia saluhutna roha imana mangaramoti ate-ate dohot pikiramu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Horas marihamu saluhutna. Damang dainang nahinaholongan di bagasat Tuhan Yesus Kristus Tuhata. Jalo hamuma hatani debata berita nauli. Jamita di minggu padua hodung Epipani. Tersurat di Sada Korin bidu Sada. Ayat 4 saharudi ayat sia. Songonomma didok disi pai huti-hut tamuma asa hujahahami. Madok mauliate doau toktong di debataku sialahamu. Marningot asini rohani debata. Naung nelehonna Tuhamu di bagasan Kristus Yesus. Ai naung gawe mamora dohamu di bagasan ibana di saluhut nai. Di sadok katai nang disude pangatusion. Ai naung dipahokdo dihamu panidangion nataringot tu Kristus i. Asa dada nahuranga kamu di nasaragam ni basa-basa di debata. Namai-mai mana mahamu di hapapatar ni Tuhan ta Yesus Kristus. Pahoton ni ido hamuro di ujung gabe so hasurahan di ari ni Tuhan ta Yesus Kristus i. Haposat do debata. Naung maju hamu tu parsaurat dohot anakna Yesus Kristus Tuhan tai. Ima sahat ni turpuki. Hurian itu hata na hinaholongan di hamudamang dainang hahaanggi nang pinaribot. Na hinaholongan itu hata Yesus Kristus. Naung gabe mamora dohita di bagasan ibana. Ido na gabe topik mingguta sadarion. Naung gabe mamora dohita di bagasan ibana. Padohan ibana diturpukon marhite topik minggui itu merujuk kepada Tuhan kita. Jadi au dohok tamu nunga halak na mamora jalatakas di bagasan Tuhani. Amin. Huriani Tuhata. Meragam do na pinarsita ni ganuk jolma. Itu pasti. Jala marasing-asing doa kepangiduan ni roha. Itu pun pasti. Mungkin au tadok dia madi parsita dia dipangido roham sadarion aleak kainang lumobilan siya dison. Pasti satu sama lain berbeda. Adik pesipata adong nasarupa. Didok nakin meragam do pangiduan meragam na pinarsita ni roha. Adong doi songon nidok ni ede diparsita bahama asa tarbarita. Alai secara umum halak batak didok marhite sada ede toluha nasai diparsita di tonga-tonga ningguluna. Dia mai hamoraon hagabeo dohot hasangapon. Au surah hudok edehok kamu majoi khusus hamuak kana tua-tua nami na pungudison saya yakin pasti hafal dilirik di edeng. Meragam-ragam doyang gosita-sita dihita manusia marasing-asing doyanggo pangiduan diganup-ganup hamorau kagabeo kasangapon ido dina deba asing muse asal matar barita goarna tahe
Namang to tamuinang na hinaholong ang bulak to topik nakin. Naung gabi mamora do hita di bagasan ibana. Kita sudah menjadi kaya di dalam Tuhan. Namu kadongan na hinaholong di Bibel taon di taringo tido. Taringo tu hamoraon holanon berbeda. Sian konsep duniawi. Taringo tu hamoraoni. Molo di konsep ni pangatusion ni haportibion molo gudak kepengai dok mai nga mamora iba ay godang hepeng na mamora do iba ay gudang ahay dok jabuna laos gudang muse kontrakana dak kabilangan sadia padapotan ni di bagasan sabulan pola di dok rupani pijam maju jari-jari mi Hupadu mendut jari-jari kon asa taetong sadia ma sudi pacarian ni sebulan din narupani. Jadi atas dasar ni gabi didok gudang do hepeng ni mamora doi. Na mangihut gudang do aset ni naso bergerak minna. Ini merujuk kepada tanah. Ate. HP nya molotano dang dikontrakkan dang menghasilkan ni HP pajak ikut do gararon, tetapi itu juga bukan tidak dikatakan bagian daripada harta. Nah, gabi Roma padohan nakit didok, ay gudang do hepeng ni mamora doi, ay gudang do katanona disodoh disan din darupani. Na mangihu didok muse anggui tiurdo dalam nimual ni tibo pangkakna jala parkarejuan na jabatan na dihana sudi macai bagak do di parkarejuan ise songoni kolanido songoni ninna rupani. Oke tidak salah amang do tamuinang bui tabiliki saluhut nai ante. Dan adong na salah di si. Jadi suatu ngadok kalak na berpikir orang Kristen itu tidak bisa menjadi kaya memiliki ya apa yang ada yang Tuhan sediakan ya dalam kehidupan ini. Jadi dang anti hita mida hamoraun tidak. Tetapi firman Tuhan hari ini bukan berbicara masalah kekayaan natagwari nakin. Dang disi nanang idauta siap turpuk jamitata sadarion amang dohot tamuinang. Nah didok nakin ay naung gabi mamora do hita di bagasan ibana. Di bagasan ibana. Nah ay naung mamora do hita di bagasan ibana. Sekali lagi harus kita garis bawahi kata mamora hata padohan kaya bukan merujuk kepada unsur materi dohot lana asing, tidak. Tetapi ya kata kaya nanidokna mangihuton Paulus di bagasan turpukon ketika umat Tuhan hidup dan selalu membangun relasi dengan Tuhan. Sebab sumber dari segala kekayaan sudah pasti bersumber daripada Tuhan. Alani molosol hot dirita ngoluta tu debata sumber ni hamorauni naung mamora mahita akayana kona ala hamoraun nanilehon ni debata naung pinapatarnai totu tuaka iana kona may turun. Nah tuhita saluhut na hinaholongan namar saur di bagasan Yesus tuhata didoknakin kekayaan kita yang pertama sekali di saat kita ya membangun relasi yang sehat yang baik dengan Tuhan sumber daripada segala kekayaan itu. Ayat 5 didok ainong gabi mamora dohamu di bagasan ibana di dalam dia ninda di atas lina didok en auto ainaung gabe mamora rohamu di bagasan ibana. Nah ungkapan ini menegaskan amang dohot tamuinang taringo tu identitasta
dohot nilai, dohot keberadaan, dohot situasi kehidupan di jemaat Korintus. Sesungguhnya bukan tidak ada persoalan di sana banyak. Dang nasodong si parukil honoton gudang. Sebab pada zaman Alkitab kota Korintus itu sudah digolongkan dengan kota yang maju, jala Rosia desa Nawalu, jala kota perdagangan, jala kota nau maju nang di bidang SDM. Nah, katakanlah kota yang paling maju di Indonesia ibarat Jakarta, ya nau Rosia desa Nawalu tuson, jala di Sordo sude. Nah, jadi ima kondisina bukan dalam artian dang adong situasi namaol, dang adong si parukil honoton banyak. Tetapi Paulus menyapa umat, madok, ai naung gabe mamora dohamu, marhite-hite ibana dengan satu catatan. Nunga di jalo nasida, barita nauli, jala di hangoluhon. Mereka bukan lagi sebatas hanya mendengar holan makangoluhot tu dirina, tetapi mereka sudah menjadi saksi mananggabe sitidangi. Ima hamoraon na paduahon. Jadi nunga dimiliki nasida hatauon pangatusion di hata ni debata jalan naung niat tusanai nunga takas di hangoluhon nasida apapun yang terjadi. Jaladang holan di sibe justru mereka sudah menjadi saksi sitidangi di huta nariburi. Ima poin na paduahon natabereng sian jamitata di bagasan tikion. Didok nang mamora dohamu di bagasan ibana. Bahkan didok dalam terjemahan bahasa Indonesia dalam segala hal. Wah boleh dok. Hamoraun ni saluhuk dok ni narupani barang binoto be kan. Mengapa dasarnya hanya satu? Karena Allah yang kita yakini adalah Allah sumber daripada segala kekayaan yang ada. Ido didok edeta. Namora tutu sangap damangi. Dangi buat kamu tahe detai. Namora tutu sangap damangi ibana napuna sude artai nang sere nang perak nang hepeng sude tapuji ibana uduk kita be anak konado di bait Tuhan Yesus anak konado ya namora tutu sangap damangi anak konado yang mewarisi kekayaan itu tentu anak kona. Jadi naung mamora dohita di bagasan Tuhani bukan hanya dalam konsep harta na taguari nakin. Alai diaka pangatusion di dok di barita nauli doh diaka pangulahonon bahkan menjadi saksi sitidangi. Bui dohonota huriata nunga huria naung matoras. HKBP menyongsong 165 tahun. Dan HKBP Sudirman menyongsong 65 tahun. Nah, molo ono 65 tahun ngamatora sitahe. Baru bangi hutok kamu na tutua nami. Ngamatora 95 tahun. Ido, harui ba ni 50 tahun so binoto be ante. Ngalubisir nong matoras sian wajah HP umur otik gede. Nah, jadi di dok anak konna dohita ala namora de bata hamoraunai di lehon tuhita itu yang kita sebut terkadang ya dengan bahasa karunia.
si leon. Nah, jadi si leon di debata meragam do tuhita. Jala si leon nai ikon berakar bahkan bertumbuh jala berbuah. Berakar, bertumbuh, jala berbuah. Nah, namangihut muse tuhita saluhu nasian jami taon dilehon sada pangatusion taringo tu songonon. Paulus madok ngulu ni halak Kristen bahwa kita ini berada di antara sudah dan belum. Nunga doho dang dope. Mulu di bahasa di hami hubang nunga alai dang kede inna. Ido tahe? Dak korek inna do? Manang dak kede? Dak kede. Mulia tema. Nah, jadi posisi kita ini berada di antara nunga doho dang dope ninna. Nah, jadi hata sudah dan belum ya dang dope ini diartikan molodidok nunga itu sama artinya dengan amang dan inang. Dusdo lapatani padohani ya sudah dan belum nunga dohodang di mana bahwa jemaat Korintus pada masa ini dohot HKBP Sudirman di masa nuaing nunga takas majalo karunia si lehon-lehon nama ragam di ngulut tabi molo dohono mudo dang si leo-leo dia wamang parbinoto do pangatusion ay na sikola duau gabi dapat tahu parbinoto do pangatusion hati-hati. Nah, talenta beragam satu dengan yang lain Tuhan berikan. Ibarat nih soal pemusik nakin di lehon tu pemusik talenta, di lehon tu song talenta untuk bernyanyi memadu lagu yang kita nyanyikan. Dohot parta rompet. Molo marede di leo tua bui do pera. Alengku mamalu tarompet adak ko botoi. Nanti. Molo mar piano di leo tua bui do pe. Alas yang guru daw na julu. Alai molo di leo tua umar hua do pe nakipiga macam halau di kegiatan ini nakinante. Ada mungkin beberapa. Nah, alai neng dohono talentai nunga di lehon tuhita. Di lehon debatado tuhita talentai. Itu satu gambaran bagaimana kita memakai talenta-talenta nani lehon di debata. Lao para raton harajaonna dipor tibion. Nah alani talenta ikut dibagikan dui. Molodang dibagikan dang talenta guarni Jadi salinai talenta na adong dihita ikut dibagikan doi. Molodang dibagikan dan disiarkan itu bukan talenta namanya. Mangihuton konsep ni jamita taon. Nah lani itu hita saluhut na hinaholongan. Siang talenta na nileo ni dibata tu hita untuk menyaksikan kebesaran namanya. Harajaon na di tonga-tonga ni portibion. Basutung ulu hita madok rupani ibarat ni parede sayulu doka parede contoh opak suara ngadi boto opak suarai ikut disidu jenisna molo neng berpadu lau marede jeroma par suara on madok misalna unang rohita asa tabering cok manang nabuhi du tabu suara ni denen no manang nadang din narupani toka. Nah, jadi talenta itu harus dibagikan dan boleh dinikmati secara bersama-sama. Ido nagi warna talenta manang silehon-lehon nasian debata dan pangupulan tetapi harus dibagikan. Nah, mangihut muse taringo tu talenta na nileon di debata dan adong disi mengalului parutungan manang pangomuan. Ibarat ni setiap dia melakukan
sesuatu apa yang ada padanya, misalnya talenta na nileon di bata, itu ridho rupani sadia bayaranna. Mulu di gereja si tok kasongoni. Mulu nang ido luluan na balao ma tu PT manang tu perusahaan, manang na di dia dunia kerja. Nah, adong disi istilah gaji atau upah. Setuju dengan itu Amang dan Inang? Setuju dengan itu Amang dan Inang? Gereja bukan itu tempatnya. Iya. Mengembangkan talenta nani leon di debata didok dangadong disi laho macari misalnya asama rupa mausia nih. Sebab upah kita besar di sorga. Alanido hamu Amanginang, HKBP dari dulunya tidak mengenal, bahkan di kalangan Padita dan ditada gaji. Alayahado diboto, balajo. Lausongonido nang di kalangan niaka, parhalado partohonan na asing, dan ditadai bulanan. Baik parhalado non partohonan yang ambil bagian mengembangkan talentanya dalam pelayanan dan ditadai sadia honor sabulan. Alaina ditada si palas roha di bagasa setahun. Amang situa namin na tertua di sonuan kanong pensiun. Hata si palas roha do tahena di ngotamu na julu. Alanak ngisi tua duau. Jema tua itu hingo na julu. Itu. Jadi dangadong istilah sekaya nuaing istilah na dipakai taringot tu si. Tetapi yang benar dan sesungguhnya adalah si palas roha yang tidak ditentukan ukuran dan nilainya. Yang namanya juga si palas roha. Nah, hamu manginang na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhata. Didok, kita berada di antara nunga doho dang dope. Jadi nunga patar si leon di debata tuhita, kita sudah menjadi kaya untuk mewartakan kabar baik, untuk melayani Tuhan. Di tengah-tengah di pardalanan di Goluta, hola sada nama, hola no tutu. Hola sada nama nasodang dope. Jala satu sadarion tetap hita makirim. Dia mai masa parausia. Masa parausia. Di mana Tuhan akan datang kembali. Nah, aladang rodo peibana berarti posisi tanuai sedang menanti. Saitong mai mado rohatai di Yesus ibanaha lua hondo diakanau tinobus rodomose maradongan hasangaponi sairo maho o Jesus sairo maho o Jesus. Nah, jadi posisi kita di antara dua didoknakin bahwa satu sudah tetapi satu lagi belum. Nah, jamitat tahun nakit didok kita sudah diperkaya dengan berbagai karunia, tinggal satu lagi. Nanti jala ima si pergumul honota si haua sonota sonedeta nama do hola sada nama holsoki unang tading nang tuau pinalumehon gok malas ni rohaku surgo ido. Nah, jadi jamitat tahun manogu pikirata di bagasan kekayaan naung nilehonai berbagai karunia tu hita. Sotung tading nasasadai ate totop mahita tagam disi songo pajuan nedeta 5 tulusia say hutagam do tuhaku say masihol di haroron itu haku songon say mardongan
huriam managam ho. Maranatha ro o Tuhan, amin. Amin, saitibu maro. Nah, jadi di dalam kesibukan keseharian kita, ya, na tua-tua nami pe gudang go pe kesibukan nati penong pensiun, gudang go pe kesibukan mutahiak kau pung, gudang do pe kan, ido. Na jolo amangai parorot tamu do inanga sonari, gabi pahopu di parorot tamu, martua mahamu. Ala bui do pe di parorot tamu ka pahopu. Jadi sutuk pole teridoko kamu, si parorok geleng gabi ba, sutuk pole terin na hamuda, ise maison na gabi marorok pahopuna, martudu jo hamu. Jadi martua mahamu, ala di leon debatatik kido pede hamu, laho parorot, ido, muludang olo hamu paroroton, taruh kamu tu jabuname, au pe paroroton. Ai wingo dabahamuna. Tahu siap lalu nga guru huria au. Tahu siap lalu beta adok kita perhuta tinggi si borong-borong. Akka manalu do disi. Sadasia sia walu nga guru huria au. Jadi pamolusa do gereja. Edo. Padita resort gereja guru huria bibelfro. Ima perumahan. Jadi setiap pagi hola peditipannya kada dana doau. Hido. Alai Roma padita resort tu dak pola pobok ku warna. Hido. Au teringgas do mangalo pagadong. Ay go gadong isi. Hido tong. Amangin nak kay natay taru itu ibu taru-taru. Hido. Ahay nang isod joda pa hopumon. Baini so dinang. Hido. HP ini anak kada danahi inda buti. Marsalaud dison, tapi tidak apa-apa lain dari hakku. Roma pandita kuduk bibel prok tidok koma. Angku ho guru, sudah doi pancalo ho kada danaki indah kan. Buasa haroniku. Anno sono masono, la ho ba mga tole maisi. Molo arong nasada masigotilan itu rupasang tep sa gugu di gugu na. Husuru manortori halahi. Hubay ko nagsabagunan kasek na julo. Kasek pita dope. Dan adong dope YouTube son waing. Nanti. Jadi kembali saya mau katakan, martua maka daw pung di sono pung doli pung boru, nasanga dope paroroton aka, jalan martua dope hamu, moloboi dope diliok kamu, durung-durung istilah di hitan, pelean di pahopuna lau minggu sekolah minggu. Ise mana dong go besok ini di son. Ro mangido peliat tu hamu, tu mak mjalo inna. Tu bapak mjalo inna. Jadi donon nami do martua mahamu. Apalana sudah petihila dana molo pola ro pung minta persembahanku, pung minta jajan inna. Tabodo tahe? Tabodo. Ido. Basa pe rongi pe martolor di tau kamu do. Lau pasi kolaho namong nga hapedung tupa hopui gabe do hono mu pola. Tu among mujalo inna hamu ade. Jadi natabuan saya sangat mahita na poso pairing-iring akan pahopu tu akatiki naro akan nasosado pe pahopuna asiro ani debata di bulan Januari on di papatar mai tu akan nawasan. Amin. Nah itulah firman Tuhan hari ini. Kita diajak bagaimana kita berbagi dengan talenta-talenta nadong dihita asapatar harajaon nai alai dapar pudima ala tahun orientasi pelayanan HKBP, bagaimana kita ya menghidupkan kembali, meningkatkan iman di tengah-tengah keluarga, tentunya disitulah anak-anak dan cucu-cucu. Ade mulubui amang do tamuinang pukahamuma partangyangan keluargai di tongah-tongah di bagas tabi dang boy tiak borgen nangwa pala sali sabulan. Amin. Ido. Au say hui kok dope ala 10 sada hami dang boy manang naise parjolo mangan. Ikorak bo 10 sada tambah 2 sama dengan 10 tolu. Masih lopi pak nabe jala hudul lo ditikar ay so itadda dope karosi. Roma da inang nahinan idok di se uluna, di se tonga-tongana, di se mai hurra.
Isen adong go bekan na bui tabu. Moloso adong be dang bui tabu. Ni tiok matangan ni be sono seheran ang ikan ni ba alamalero be siubeon. Ni do ang go be kamu adong ningon. Dagi ala dia ala tong go be hurang butong ade. Nah, itulah kehidupan. Nah, ala nido amang do tamu inang berbagai talenta setelah Tuhan berikan dan kita sudah nikmati dan kita sudah ya rasakan alani, mari berbagi talenta untuk kemuliaan Tuhan dan untuk mewartakan kerajaannya di tengah-tengah kehidupan kita. Alaina parpudi didok nakin sotung tading tagam naroma Tuhani martangiang mahita. Pinuji wale de bata didinggan ni basam. Di minggu Epipani hapapatar nunga patar. Sileholehomu hadiriomu di bagasat Tuhan Yesus Kristus. Naungro sumagihon akakarunia ragam ni asini roha. Gabi mamora hami di bagasako. Bolotukpe pugus kami di pardagingon. Alay mamora mahami di partodion. Songonjol ma na mangulu kami. Sahapon ma pasu-pasu pardagingon di kami. Alay lumubi ma pasu-pasu partodioni. Jalaluhut mahami na umaday asini roham marhite akasilehon-lehon na maragami. Husagi ho kami mai Tuhan. Di tonga-tonga ni pardalanan di ngulu nami. Asa marhite kami patar harajaomu. Jaladak ngulan manangiho behami tutudo mangulahon. Taringo tuhatam di ngulu nami secara personal. Alay nungay kodohot nami. Gabi saksi sitidangi marbarita nauli marhite ngulu nami tuaka dongan nami. Mauliate madiwale Jahoba ala pasu-pasudi na marragami di lehoko tu sudiruas di huriam di HKBP Sudirman Jakartaon. Gabi bolas sami sahatu sadariot Tuhan maka tidak koko madok kodo mual ninadenggan. Mual ni nasa nauli, haroroan ni uli basa na mauli utus. Atongo Tuhan di bata, hupasahat tamima, ngolu nami holan tutangamu, secara khusus Tuhan, akan na tua-tua nami, boy na sida Tuhan, pepeng saur matua, pangalapan niya kapuda, pangalapan niya kasipaingot, pangalapan niya kanauli, si hutonon niya ke generasi berikut. Songon tahun orientasi pelayanan, bagaimana kami untuk bisa menguatkan iman di tengah-tengah keluarga yang tentunya terhadap anak-anak dan cucu sebagai generasi pengikut Tuhan di tengah-tengah dunia ini. Muliate di Tuhan, molo mulakan ruasmon, ramoti pataru nasida, tuak keinganan na padau siap parmaran. Pinuji mahwale Jahoba, jala sesa dosa nami, di bagasan Kristus Yesus, martangiak kami, alai Tuhan sadanari, lau swingot kami, di bagasat tikion, gok kalalas ni roha, di ina nami inang, situa sagala boru haloho opus Stepani dileko umur 70 tahun basa-basam do yale Jahoba sapala naung dileko umur nagajangi di inang na tua-tuaon tabay mahahi pasonna pasu-pasu nasida rap doho sudi aka pinoparna gokma halalas niroha nabui dayon nasida dope di masa tua nasida. Marite Yesus Kristus martangia kami. Amin. Tauduti acara tamaritina marede 706
godang ni pasu-pasui. Maret dehita.
ton ma peliata, ali di batama namin na di banua gijang, hodo haroroan ni saluhut, silehon-lehon na dinggan, dohot nasa ulibasa na mauliutus, hupasahat tamima, siyan na niliw mitu hami, pilihan nami tuho, say jalo may, gabi uap na husus di jolom, pasu-pasu may jalaramoti, asa huparhasyak kami pilihanon, pati bulhon harajaw mo, di tonga-tonga ni huriam, doho di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim, asalamu tadahami, gudang ni siliol-leo mitu hami, asalam gir-gir hami madok muliate tuho, marhite-hite, Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Na di banua gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaumu, say saut malomo ni roham, di banua to ngaosongon na di banua gijang, leo matuhami sadarion, hangoluan siapari, sesa madusa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan na mardusa tuhami, unak kami tugihon tu pangujunan, palua mahami sian pangaku. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Di sodako Tuhan de batama bohina tuho. Jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala di pasaur homadamena tutodim. Amang Inang diinformasikan untuk pangapulion dilaksanakan di gedung gereja lantai 3. Sekali lagi kami informasikan pangapulion dilakukan di gedung gereja lantai 3. Pukul 10.30 ya Amang Inang.